Kulitnya A. Ayo kulitnya A. Aduh, nyerah aja. Berapa? Jangan lupa. Terus Subscribe. jangan lupa subscribe. Abang yang biji kan? Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum teman-teman. Melalui channel keluarga BKJD. Ayam Mehdi terakhir sama Babang. Teman-teman. Ini banyak sih, sekitar ada berapa? 4 tambah 3 berapa ya? 9. Berapa? 8 maksudnya. 8 teman-teman, maaf ada error. Bukan. 4 tambah 3 berapa sih? 7 maksudnya. 4 tambah 7. Gimana nih? Yuk teman-teman. Ini jadi kita challenge. Jadi kalau yang apa ya? Pokoknya jangan sampai kalau kepedesan, jangan sampai minum ya teman-teman. Jadi harus tahan. Ada minumannya, ada lemon tea, aku lemon tea, lemon tea. Abang air putih aja biasalah. Ya, mulai ya teman-teman. Ini tulangnya ya. Tuh 2 3. Doa dulu. Oh ya. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kakang jangan duduk di situ. Ini pertama-tama abang yang biasa dulu aja. Jangan yang pedas. Aku yang pedas kan aku kuat. Pedas ya. Apa? Saya kuat. Enak. Saya kuat guys. Tulangnya ke sini. Kalau mau lewat ke abang ya, lewat abang. Sini Kang. Ini Kang. Sebelum ayam ini semuanya habis ya. Kakak awal-awal udah pedas. Awal-awal masih biasa, awalnya masih biasa. Nanti ya baru biasa. Jangan nggak? Mau? Iya. Sama yang awal yang biasa. Asin harus minum. Kalau udah habis semuanya, langsung kita hitung minumannya.
buat habis. Habis. Yang biasa udah habis. Yang biasa udah habis, sekarang yang spicy. Ini yang bagian sayapnya itu bang. Udah. Lima telepon sih. Yang biasa udah habis nih yang spicy. Yang biasa guys. Kakak. Apa? Apa? Besok. Abang mulai pesan. Des. Itu mah. Make this the best. The best. Belum. Nanti kalau misalnya duluan habis, berarti tungguin yang lainnya sampai udah habis semuanya. Kalau udah baru itu enggak langsung minum aja. Enakan makannya daripada yang lain. Cuman udah besok kayaknya. Ya ya. Ada di sini kok. Sebelah. Apa? Itu. Enakan. Masih ya. Apakah nyerah atau tidak gitu kan? Terus juga. Kau masih bertahan kau nggak? Hanya bukan? Hanya atau enggak? Masih berjuang. Harus habis. Nggak habis, minum boleh. Harus habis semuanya, sampai tulang-tulangnya. Aku Siapa ada habis? konti. Kulitnya ketinggalan Bukan yang AA, yang abang. Ayo kamu saja. Berarti yang AA. Kakak. Kakak saya. Ini udah makan ya. Kalau nggak makan, nyerah. Kalau nggak sampai habis sama tulang-tulangnya, termasuk nyerah ya teman-teman. Ya, kayak ini ya. Ingatin. Sekarang giginya. Kenapa itu gara-gara kenapa? Masih ada udah. Habis. Belum masuk habis. Nah. Yuknya. Alhamdulillah. Ya aja bang. Belum. Berkaca-kaca. Oh. Berkaca-kaca sama abang. Kenapa bang? Butuh minum tuh ada putih enak loh.
Segar ah. Ini apa? Ah, non. Nyerah. Wah, nah tuan. Abang nyerah. Abang nyerah. Tidak pedas. Kok lebih pedesan yang sayap ya? Ya. Tahu. Nyerah aja lah. Mau padu kuat. Masih ada ini. Masih ada belakangnya. Ah, berhasil nggak? Belum. Udah itu mah. Belum. Ini juga. Simpen dulu itu mah. Saya nyerah belum. Ini apalagi nih? Sebawa yang AA. Sama AA. Kulit tak? Ini abang nih, Auma yang gede nih, udah. Bebasin siapa yang makan. Nggak kuat abang. Bebas. Abang mau nyerah dulu. Nyerah. Tak ketir bos. Gila. Ini yang biasa. Pedas sama Ayo habisin. kulitnya. Ayo kulitnya. Aduh nyerah aja. Nyerah. Ini kalau langsung cepet-cepet langsung minum bisa sih. Nggak bisa lah. Bisa tapi Nunggu dulu termasuk- 1 menit. termasuk nyerah. Mm-mm. Oh. Biarkan minum. Kan kalau udah habis langsung minum. Kan itu dulu. Kan kata abang, kalau udah habis semuanya, walaupun habis duluan, tunggu dulu semua ayamnya habis, baru minum. Maka kita berdua udah habis, abang belum habis, jangan dulu minum. Kamu mau nyerah? Betul. Udah nyerah. Berarti kakak masih bertahan nih. Mantap. Enak kok ini. Aku nungguin abang. Walaupun jarang makan pedas, tapi kuat teman-teman. Apa? Gila sih. Kalau kakak sering sih makan pedas. Cuman ya kesan, cuman dipaksa itu dah. Tapi mantap sih gila. Yang sayang juga saya nangis terketakut ya. Sabila ya habis. Mana yuk? Gaya mulu ah. Terus? Makan kamu pacar ya? Misalnya, kenapa misalnya kayak apa lah? 100. Mau minum kak? Habis guys. Itu nangkas orang. Baik. Besok berenang di mana, Ri? Ada tangan, guys. Jakarta Bum. Ya mana? Soalnya aku juga besok mau berenang. Sama Sama abah. Semuanya. Oma nggak tahu pulang atau enggak. Tapi katanya pulangnya harus naik travel. Nggak boleh naik bis. Di sini nggak ada travel, Yung. Ayahnya juga di besok kita lagi. Di sini mah nggak ada travel. Tapi kalau jadi bis nggak ada urusan. Makasih. Halo guys, gitu. Sini kakak di sini. Sini lihat kamera. Halo guys.
Kakinya di sini. Kang, kakak. No. Gak boleh. Belum, ini nggak termasuk. Harus semuanya Kakak, habis. nggak boleh, kakak. Nggak boleh. Aja lu panggil aku monster. Apa sih? Bang, nyeselin bang. Aduh ini si gemoy ini ganggu, Udah. Udah, dikit lagi kan? Ini habis ini udah ya. Tunggu bang 5 menit. Habis ini langsung udah ya. Udah. Kan dulu lama lah, ayo. Enggak. Nyerah ya. Iya, dulu lama. Kalau nggak nyerah berarti ini kak habisin. Orang yang abang nggak termasuk sama kakak. Nyerah kenapa habisin aja. Bisa. Doaan ya, Pak. So habisin. Doaan dulu. Namanya juga nyerah. Ini kan ini 2 bertahan ini harus habisin lah. Ayo lah, biarin. Ini belum beres nih. Udah tua, udah habis. Gak apa. Udah tulang mah udah gak apa. Biarin kak. Nih abang nih berdua sok bisa. Udah selesai. Kan abang udah nyerah. Udah habis doang. Kita boleh menang ekspresi kata abang siapa yang paling kepedesan dia yang kalah. Ini yang abang habisin. Enggak mau. Berarti nyerah. Abang yang nyerah. Kalah soalnya itu. So kalau ini bisa habis berarti itu nggak nyerah, kakak bertahan. Tapi berarti. boleh minum. Hah? Pedes juga soalnya. Nah kalau udah ini ya, kalau ini udah habis baru boleh minum. Udahlah, dua-duanya menang. Udah biarin, udah selesai. Dua-duanya menang ya. Udah boleh minum? Iya. Minta dulu tuh. Minta dulu. Boleh? Boleh. Masa gitu? Nah, abang yang licin kan? Nah, minum aja. Lah gitu. Udah dah, demi Allah ya, boleh? Gak boleh licik-licik nih. Das. Kan ini Nah, abangnya akan abang udah mau nyerah. cuci tangan. Emang abang pengaturannya, emang abang bilang gitu? Udah selesai ya bang? Dah. Dah bener. Penutupan ah. Oke teman-teman, sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.